Saludos para todos ustedes. En este momento tenemos una información de última hora. El juez Juan Merchan aplaza el caso de Nueva York contra Trump sin dictar sentencia en el caso de dinero para silenciar sospechosos. Incluso si se confirmaran las condenas de Trump, el presidente electo tiene innumerables maneras de apelar el caso o lograr que se desestimen los cargos en su contra, por lo que es prácticamente seguro que no pasará tiempo tras las rejas. Tenemos información de última hora. El juez Juan Merchan aplaza el caso de Nueva York contra Donald Trump sin dictar sentencia en el caso de dinero secreto. La fecha de la sentencia se aplazó abruptamente sin explicación. El tribunal ha aplazado la sentencia del 26 de noviembre para Donald Trump en el caso de falsificación de registros comerciales del fiscal del distrito de Manhattan, Alvin Bragg, en su contra. Esta decisión se produjo el día en que se esperaba que el juez Juan Merchan dictara sobre si la sentencia para Trump continuaría según lo planeado, lo cual ha estado en el limbo desde que Juan Merchan inicialmente decidió posponerla hasta después de los resultados de las elecciones presidenciales. La sentencia debía pronunciarse después de que Trump fuera declarado culpable de 34 delitos graves, supuestamente, en el caso de falsificación de registros comerciales del fiscal del distrito de Manhattan, Alvin Bragg, en su contra. De acuerdo a Fox News, la fecha de la sentencia se aplazó abruptamente, sin explicación, y se produjo el mismo día en que Alvin Bragg debía presentar una recomendación sobre cómo proceder al juez Juan Merchan. El juez aún tiene que emitir su decisión sobre cómo afecta el caso del fallo de inmunidad presidencial de julio de la Corte Suprema. El alto tribunal dictaminó que los presidentes tienen inmunidad para actos oficiales, pero no para actos no oficiales. Juan Merchan había emitido un retraso de una semana sobre si debe anular el veredicto de culpabilidad en el caso después de que el equipo legal de Trump presentó la solicitud para sopesar cómo la victoria de su cliente en las elecciones afecta el avance del caso. Donald Trump fue declarado culpable en mayo de 34 cargos de falsificación de registros comerciales que se le imputa. Alvin Bragg nunca nombró los delitos graves a los que creían que estaban destinados los cargos de delitos menores, lo que afirmó que le daría la autoridad para elevar los cargos a delitos graves. Originalmente estaba previsto que Trump fuera sentenciado en julio, pero esa fecha se retrasó 2 veces hasta noviembre. Se esperaba que Juan Merchan considerara el fallo de inmunidad de la Corte Suprema y su relación en el caso que tiene ante sí. Ahora, como se retrasó 2 veces, esta sería la tercera vez que se retrasa. El presidente electo Donald Trump ha respondido ante esta noticia y dice lo siguiente: declaración sobre el juicio de esta cacería de brujas en Manhattan. Esta es una victoria total y definitiva para el presidente Trump y el pueblo estadounidense, que lo eligió por una mayoría aplastante. El fiscal del distrito de Manhattan ha admitido que esta cacería de brujas no puede continuar. El caso ilegal ahora está suspendido y el equipo legal del presidente Trump está trabajando para que se desestime de una vez por todas, indicó el director de comunicaciones de Donald Trump. Es decir, el caso no procede y estamos esperando las actualizaciones por parte del bufete de abogados para que de una vez por todas se haga la desestimación de este caso en sí. Vamos a escuchar estas declaraciones de Fox News sobre este tema en específico de lo que acaba de hacer el juez Juan Merchan hace unos minutos. Miren esto. Well, it's not so much what I expect him to do. It's what I think he should do. Okay. Is dismiss the case. And that would essentially allow for the opportunity to rebring the case after Trump comes back from being in office in 4 years from now. That could theoretically happen. But the problem is he has immunity, and the case was tainted by evidence regarding immunity. What I think Judge Merchan is going to do is find some path to just stay this case, where it just stays in this position indefinitely. There's other things that he can do. One of the big concerns with that is the fact that we're post-verdict right
right now, and that means that the court actually has some degree of control. There's conditions of release, they call it, on President Trump. That, I think, violates the supremacy clause. While a president is in office, a judge in New York City should not have control over gagging him or having him report to parole officers. So Andrew, I'm sorry, Andrew, but this is all legalistic stuff. As far as I'm concerned, these people have trashed the judicial reputation of New York City. You probably can't go that far, but that's the way I think. Well, they're trying to clean up a mess, and we see garbage on the streets in New York all the time. And so I think that Alvin Bragg and Judge Merchan are trying to find some path to maintain the reputation in this case. But this case was garbage when it started, I think, as many legal experts see it, and I certainly see it that way. The Georgia Appeals Court has cancelled the oral arguments in Trump's election interference case. Trump and his team were going to try to disqualify District Attorney Fani Willis. Okay, what happens next in Georgia? Well, this was very curious. It came out of nowhere, this pausing of the Georgia case. We have to remember there's also many other co-defendants who have this pending case as well. So what's the idea of what the Georgia court is doing? I think that they're signaling that they have had enough of this case. Maybe they don't want to hear the oral arguments, and they're ready to make a decision. That would be my guess, is that they're ready to find in favor of Trump and the rest of the defendants. Otherwise, they would have given them their day in court. We have to wait to see if there's going to be a decision that's published without oral argument, or if they're going to send this back down to the lower court for some sort of further fact-finding or further legal mechanism procedure. Essentially, Donald Trump, the president-elect, does not face any legal threat. Am I right? That's it. He faces, I think, for the time that he's in office, no criminal legal threat. He has some of those civil cases that are out there, the E. Jean Carroll case, as well as the Letitia James case. How those are dealt with, civil cases, a president can be a little bit more involved in than a criminal case, according to the Supreme Court. But I think that is all according to what he wants to do. If he wants those cases to be heard and push those, I think they can move forward. Otherwise, everything's on pause until he's out of office for the most part. And lawfare failed dramatically. We'll see if they find a new way to attack him. But for now, all of these efforts, I think he has been victorious on all fronts. Andrew Czerkowski, thanks for joining us this morning. Appreciate it, sir. Thank you.